Qqel kan. Ukt. Ɛyiɣ. Axir a yelli. Axir a Anisa weltma. Ad teqqimeḍ, ad. Melmi ifak fell-aɣ lḥif n waman-agi? Ncallah ad ifarǧ Rebbi. Akka. Lɛekra-inu sel anda terra akka. Aniɣer? Ahi ccɣel kan, ma tettɛeṭṭil ad d-taweḍ. Aql-i-n dɣa. Lɛeslama-inem. Neɛya. D ayen a weltma taɛzizt, ččan-aɣ lecɣal, tazmert ulac, dayen. Tazmert-nni tura teffeɣ-aɣ akk. Akka qqaren-as, tazmert am leḥrir. Ad yeɛfu Rebbi a weltma. Akka. Mi tella, teẓramt anwa i d-izewǧen i mmi-s? Anwa? Anwa akka? D Lḥaǧ Lɛerbi, i d-ixeṭben yelli-s n Ɣnima n Iɛeckulen. Wallah, tixer kan, meskin. Tixer ihi Lḥaǧ Lɛerbi meskin, ad yerwu Iɛeckulen yelli-s n Ɣnima. Ad yerwu. Tixer kan, wala ssetta ɣer da. Akken i d-iḥuǧ. Akka, akken i d-iḥuǧ, d aya. Tettlihi meɛna ur teddi wara ass-a. Ǧǧiɣ-tt zeɛma txeddem lecɣal. Tixer kan, tgezm-iten. Ala. Axir a Karima weltma. Axir. Ɛyiɣ. Ɛeddi, ɛeddi ad teqqimeḍ. Ay, ifuk akk lecɣal-nni deg uxxam. Awer kem-iɛin. Anɛam? Nniɣ-am, ṣaḥit. Ulac aɣilif. Mi tenniḍ, iyya, iyya, ad neḥkuɣ. Ẓẓiḍ am yid ixeṭben imi. Lḥaǧ Lɛerbi. Ad ixeṭb akka? Ini-as n Ɣnima n Iɛeckulen. Yah, ur yenni akka. La leɛker as-heddren ṣṣbeḥ-agi temɣart. Ẓer ihi ma tenna-yi. Ayya. D yemma-m, ah. Ur yi-d-tenniḍ ara. Ay, la, ɛni kemm ɛni testufaḍ-iyi-d? Nekk, stufaɣ ara nekk a yelli. Dɛa, d ṭa, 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 ṭa. D iḥerkiyen. Ya, Rebbi, weltma taɛzizt. Akka, d iṭerkiyen-nni. D wida, d wida. Neɣ, s tablaṭ-nni ma xedmemt akken i tura kagi, tinna, atta, tagi, tagi, atta. Tagi d l'internet, tagi, s l'internet, tagi. Ala, ala, leɛqel. Wagi, l'internet. Tagi ur tessineḍ ara. Ay, tura ibeddel lǧil-agi, yuɣal d lǧil n tiknuluǧiya. D lǧil n yemma-m, wa. Wagi yezmer akk ad d-ijmeɛ akk lɛama. Atan d acu i d-yettedhayen, atan. D acu yeqqimen lecɣal-nni. Akka. Win. Akka. Skamel-d awal fell-anteɣ. Zliɣ ṣṣbeḥ-agi. Asmi ara kan ur nezmir ara. Ya akka. Ulac akk ma ulac. Akka. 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 Nniɣ-am a Lalla Ɛekri, nekki ur d-lmideɣ ara aṭas n leɛwayed n lejdud-iw. Wallah, nekki tesselmed-iyi-ten yemma, akka kkreɣ-d di temdint. Slemdeɣ-am-ten am akken i am-ten-slemdeɣ ara, kif kif. Kif kif a weltma, tixer kan. Ula ad neḥku. Akka. Akka. Yeɛni kemmi, tban-iyi llebsa-agi-inem. Kif kif. Ay tḥeccem gar taddart. D tawaɣit-im, mačči d lamut-agi, d tawaɣit-im. D taqbaylit-nni, akka. Akka. Aniɣer? Ad nekker dayen ad nruḥ. Weltma taɛzizt, telzem-it teqqurt ur tettekkint ara. Weltma taɛzizt, ad teddumt yid-i ad teččemt imensi. Yella uxxam. Weltma. Yella uyaziḍ tmurt, win i d-nufa ayaziḍ tmurt, yenna-d ala. Ma d ayaziḍ tmurt, ur qqareɣ ara ala. Ṣaḥḥa, weltma, ma teččiḍ, ṣaḥḥa. Ad kem-ččaren ihi aman, awin aman. Uɣaleɣ d aɣyul, ḥaca ssamɛen. Acu-kem ihi? Ayya, neɣ? Ayya. Ayya. Kkes-iyi kan afus-ik, kkes-iyi kan afus-ik. Ayo, baba. Nniɣ-am a Karima weltma. A yelli, ḥaca yagi umi ssinent. Nniɣ-am a yelli, nekk i s-yenna-k winna, xdeɣ tlujaɣ, xdeɣ tlujaɣ. Ass kamel, ass kamel d aheddur fell-anteɣ. Ɛeddi, ɛeddi, ɛeddi. Ass-a, semmeḍ lḥal. Ruḥ. Bye bye. S leɛqel kan, a weltma. S leɛqel kan, a weltma. Aya, mama. Tura lxir. Tabaraka. Ayuy, di ǧahennama. Simmal ad d-taweḍ ddeɛwessu-nni. Akka. Aqim. Neɛya. Sanda ara takka daɣen? Politique, politique. Politique. Nɣat politique, nɣat. Neɛya. Ad d-taliḍ ay tasawent-agi. Amzun, ma ifak lḥif deg waman-agi. Wissen akken i s-nniɣ deg yini teslit-nni. Akka. Akka. Anda ara takka tura? Ruḥ tura ma d-taweḍ. Ad d-awḍat, ad d-awḍat. Wala taddar n lɛaṣer. Ẓriɣ. Ccɣel. Imensi-nni melmi ara yeww melmi. Ẓriɣ. Tura d-taweḍ lxalat, neɣ? Uf, neɛya, neɛya. Iḍelli kan teɛyamt. Ɛni kuli mačči d lɛibad. Iḍelli kan taysemt iḍelli. Mazal, ma kunti teɛyamt, d acu ara d-nini? Ini-as ukara, ini-as uẓruf si, ini-as ukara ula d-iniɣ. Am yeɛfu Rebbi. Akka. Ad tenɣimt taɣeslemt ula-gi. Tagi lmeɛna n ddunit. Akka. Lxir fell-akent. Lxir. Jeǧǧiga yella. Acu akka tagi deg wakka yid-s? Yelli-s n mmi-s. Yah. Win akken yettilin di Lezzayer. Ah, wellah, yella, wellah, ma ssneɣ. Dda Ɛmiruc. Ah, d ayen, win ssneɣ, tura iruḥ ar Lezzayer. Ah, d ayen iruḥ. Akka. Ssin i d-izweǧ. Ǧǧan akk taddart. Akka. Tura ttawin-d akk deg berra ay lliɣ. Akka. Qqaren-as ulac amek ay yessi-s taddart. Akka. Akka. D ayen teffeɣ d tiɛwijin akk. Akka. Acu ilaq ad t-id-yini? Dayen, aya akka. Aya nni, ad nɛeddi. Aya ad nɛeddi. Akka. Melmi ay yewwi imensi-nni? Ur tettaǧǧamt ad tesnuffes. Ah, ula d lwaldin, tagi tewɛeṣ-iyi. Yelha uxxam-im a Nna Lɛekri. Ah, d axsis kan. S leɛqel kan. Ayla. Attan, attan, atni lecɣal-nni, imten akken i xemmeɣ-ten, atni. Nniɣ-am a yelli tgezzem-iten, atni. Ula d timeṣlaḥt deg tlemmast tɣerɣert. Anda serseɣ ta? Ruḥ ziɣ awi-d tarbut-nni tefteḍ cwiya n seksu. Ihuh, ata d-wwḍeɣ. Tɛawjeḍ. Akka. Yečča-t lɛegz, yečča-t. Yeggas ad ɣ-teččemt ula d nekkenti. Ur tett ara yelli lɛibad. Teẓriḍ a yelli d lewḥuc. Ula d ccɣel-nsen mehli mehli. Acḥal ifassen i sɛiɣ? Tecfiḍ a weltma zik-nni nekkenti? Tecbut. A xali. Fkiɣ aman. Awi-d ara abuqal amecṭuḥ, sma ciṭuḥ n waman. Mačči kan ay txeddmeḍ. Ah, wellah la ttaɣen, ma zemreɣ ad ḥerkeɣ. Ah, awi-d-t-id ɣef tla. Ala, weltma, tirgi. Ah, kemmi daɣen. Ah, kif kif akk. Akka. Ah. Atni d waman. Smara-yas kemm aman, ah. Akka, weltma. Akka, ah. Kif seksu ṭalemt diha ad tḥefḍem. Agi tasmit. Smir cwiya, ah. Nekkenti zik-nni ulac tiyaksin ad ifetlen. Ma nekkenti tura nessen. Nniɣ-am nekk leɛker ur fettleɣ ara, ttawiɣ-d win n lkilo. Kunemti tessnemt ičča-kent win n lbiɛ? Ur tezmiremt ara, takercit ur tezmiremt ad tt-refdent. Ičča-kent tessnemt win n lbiɛ, fiḥel akk ma thedremt-d. Neẓra. Ruḥ ziɣ err-it ihi ad ifuṛ. Ax. Yes, winna, ur nziɣ, ur rbiḥeɣ Rebbi, ur nziɣ aḍebbal, tura teṭṭef yiwet. Ur qqareɣ ara. Qqareɣ mba, mba. Ala, ala, leɛkri, nekk. Nniɣ ad ffɣeɣ d tacixet. Gar wwin-iyi-d axemma deg uxxam-nsen. Ah, voilà. Yeɛni d ṣṣeḥ, deg wudem-im, tacixet-iw, deg wudem-im. Deg wudem-im ay yella. Mačči deg uxxam n medden i kem-yufa, mmi yewwi-kem-id tettṣeyyiqeḍ. Ṣṣbeḥ dinna xeddmeɣ. Uma dagi deg wumi-d lfirma d winat. Ad kem-id-wejhen. Ah, nekk ɣriɣ, ɣer sana sadisa. Ah, lima d asmi i d-nruḥ ad kem-id-nexṭef-nni i d-yemma-s, dayen, teɣra tfuk-d leqraya. Lliɣ wwiɣ tajnyurt axxam. Taxer kan. Mačči ur tefhim akk ɣer sana sadisa. Mmi, ṣṣifa leqraya. Yuɣ-iyi, Ad izmeɣ ilas, i d-Rebbi yemma-s. Akka. La nekk ur xuṣṣeɣ ara. Ah, yenna-yas winna. Ḥuḥu yecka ruḥu. Ula d kemmi tura kan. Ass-a d acu i ɣ-ixuṣṣen? Dayen, dayen, ɛni dayen, dayen, teṭṭfemt-d igeddayen s wallen. Ruḥ kan tura, tura si seksu-nni, ruḥ. Ruḥ neɣ muc ad kem-tečč. Taɣ temɣarin-agi s čaqlala-nsent. Sers-iten-id. I kemmi, ini-d, ziɣ d acu-ten wigi? Ad nẓer ma tessneḍ kra. Ana leɛker ur tent-ssineɣ ara nekk. Acu-ten? Wigi tesseḥfeḍ-iyi-ten yemma deg wasmi lliɣ d tameẓyant. Wallah. D acu-ten? Lḥemmeẓ. D lḥemmeẓ. Ah, tawaɣit. Ɛni sɛan kra n yisem nniḍen? Ur sɛin ara. Wigi d lḥemmeẓ. Ad kem-id-tas teqriḥt. Wigi d ibawen. I tagi, ad ggalleɣ, ḥaca wigi ssnen-iten, d aya, d aya. Neqqar tessenwi. Ulac maḍi. Ah, min yeslan amin ur yessin ɣur. Ɣrayet. Ata. Wagi mi qqaren seksu sebɛa isufar. Akka. Ṣṣeḥ. Am yeɛfu Rebbi. Ruḥ tura, awi-d tiɣenǧawin-nni. Tawiḍ ibawen-agi. Akka, iqeddem-d ihi ad teččemt. Ddeɛwa lxir a Nna Lɛekri. Akka a yelli, akka, ncallah d aseggas akk ad d-yawin akk ṛṛeḥma. Ncallah. Ṣṣaba. Ncallah. Ad yekkes yal ṛṛay akk i yellan deg lɛibad. Ncallah, weltma, ncallah. Akka, akka. Acḥal tecbeḥ.